Bismillahirrahmanirrahim. Langsung deras dulu, kan? Bau di luar ni kan, nunggu dia basah. Datang duluan niki. Napi niki? Hah? Nih. Kerasan di sini, dia tak kalah suara anu niki. Bismillah wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking keras langsung mati mic dia. Nah. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beleq-beleq suare di jejari, laguq ibu-ibu jaq kocet suare. Wah, toaq. Ndeq ngandot laguq. Sai lemes, tiang atau pelungguh? Ndaraq lemes. Ndeq ngandot. Laguq ampure, masalah salam sekediq sang sampun sering dibahas. Sering tiang pelungguh pirengan bahwasanya hukum mengucap salam adalah, hai kene wajib. Aneh. Hah? Hukum mengucap salam adalah, hai kene wajib. Bekuah kene wajib. Hukum mengucap salam adalah sunnah. Menjawab yang hukumnya, ndaq kebalik-balik kare sekali. Hukum mengucap salam adalah menjawab yang hukumnya laguq lebih beleq pahale sunnah ketimbang saq wajib. Eleq salam. Saq kedue, taoqn saq lebih beleq pahale sunnah ketimbang saq wajib adalah berwudu saq ndeqman tame waktu sembahyang. Lamun wah ngebang, lamun wah tame waktu, wajib pelungguh berwudu kembeq eaq, laguq lamun ndeqman ngebang, ndeqman azan, ndeqman tame waktu, sunnah tiang pelungguh berwudu. Lebih beleq pahale sunnah ketimbang saq, paham dah? Ada nanti di kitab Durratun Nasihin yang menjelaskan tentang fadilah atau manfaat dengan saq bedoe wudu saq ndeqman tame waktu sembah. Pire wah baruq nu? Napi pertame baruq? Salam. Kedue? Nah, saq ketelun adalah saur utang saq ndeqman dateng tempon. Girang berutang? Hah? Girang berutang? Demen berutang? Mbe demen? Pedah suare juk tu. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamul akmalanil atammani ala sayyidil awwalin wal akhirin. Nabiyyina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan guru tiang pelungguh, guru kita semua, Kakanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Sofyan. حفظه الله تعالى وأطال الله عمره في صحة وعافية. Kita doakan beliau mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Tekican umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing, mengajarkan kita untuk bertaqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Hajat, cita-cita, niat baik beliau kita doakan, terkhusus dalam memperjuangkan tempat niki, dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahanlah segala urusan beliau dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Yang tiang hormati Ketua Majelis atau Ketua Yayasan, para asatiz wal ustazat, tokoh agama, tokoh masyarakat, para dani-dani kadus, singkatnya hadirin hadirat yang mudah-mudahanlah langkah kaki tiang pelungguh menuju tempat niki dicatat sebagai tambahan amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pertama, sebagai hamba Allah, tak jemu-jemu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minimal dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillah. Kedua kalinya, salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahanlah kelak kita semua di hari kiamat memperoleh syafaat dari beliau. Amin ya Rabbal Alamin. Sehat pelungguh? Sehat. Ndaraq renggek-renggek temuri. Ndaraq seleme-seleme. Ndaq renggek, ndaq seleme musim niki laun keparam corona laun. Ndaraq bakat siq virus corona. Ndaraq bakat siq virus merana. Nah, lueq die jaq ruen. Alhamdulillah, tiang pelungguh sampe mangkin niki masih tekican sehat walafiat. Mudah-mudahan bau bedait kance bulan suci Ramadan. Araq idap teq bau-bau bedait? Melet bedait? Atau mele mate juluan? Mudahan saq bau bedait. Siq penoq dengan sakit mangkin. Siq penoq dengan mate endah. Penoq dengan sakit, penoq dengan mate, mbe yang peleq pelungguh, mbe aran sakit kance mate? Hah? Paran nyemung peleq mate, Bang. Laguq saq aran irup jaq pasti doang eaq mate. Araq yang ndeq mate kire-kire? Eaq doang laguq piran jage, tapi yang kita harapkan, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul. Macam penyebab dengan mate. Araq saq mate kecelep. Napi base te kecelep? Kecelep. Kecolaq. To mujur. Niki lokon aran. Tiang masih lokon eleq ke. Wikan maran lokon, lokon mujur laguq ndeq lokon sepit. Nah, niki mujur taoq kejadian beberapa bulan yang silam. Kanak masih sekolah, nanen sekitar kelas 2 atau kelas 3 sanawiyah di Tuan Guru Alpin. Mandiq leq kokoh, dateng aiq beleq belabur, mate, eleh mun mate. Bije jari semua hati-hati. Ndaq saq nyangke maraq basen beliau baruq, ndaq saq nyangke nai mu eleh mu mate melaun. Macem penyebab saq aran kematian. Araq saq mate eleh, araq saq mate tabrakan, araq saq mate belamperan, araq saq tedem kemalem lemaq aru niniq tores-tores. Wah mule ie tengkah ajal. Araq saq mate dengge, wikan maran dengge? Ape basem dengge? Mbe aran dengge? Ibu-ibu, mbe aran dengge? Keceket menintan. Kembeq dengge? Sengaq saq araq botol tekentok. Nyangken kembeq nu? Nyangken main dum. Dengge payu mate. Mele mate dengge? Araq saq mate nyangken mancing. Penoq girang mancing te? Tiang mancing kendah. Laguq mudahan saq ndeq mate mancing. Cerite nyangken mancing, demen teketuk, nyentek mauq empaq mancing sambil ngudut siq ceket. Demen nyentek mauq empaq geriq rokoq, mate. Sai mate? Rokoq mate inan den nie. Rokoq mate gare-gare geriq ojok macem penyebab kematian niki. Tapi maraq isiq tiang saq baruq, ite jaq mudahan saq mate dalam keadaan husnul. Positif teq puase jelo Selase. Karing pire jelo teq puase? Sejelo. Siap meq puase wah? Siap meq mejan wah? Atau ye tundur memang karing sebulan tepuase lemaq baun? Nah, sampun tebahas baruq isiq beliau masalah niat saq puase. Laguq sebelum kelanjutan sekeciq masalah niat dan lain sebagainya, mangkin tiang pelungguh masih eleq bulan Sya'ban. Termasuk bulan yang sangat mulia. Memangkin Iqbal ya saling baraq eleq kitab Durrat, eleq kitab Nuzhatul Majalis, karangan Asy-Syaikh Imam Abdurrahman Al-Usfuri, bagian daripada Asy-Syafi'iyah. Dalam kitab tersebut menjelaskan tentang fadilah bulan Sya'ban. Sampailah pada kitab niki, teanjuran tebace sopoq doe yang khusus di bulan Sya'ban. Muq ie yat bareng-bareng apal mangkin. Siap meq menghafal? Siap? Nu konteq nike jaq. Pelungguh ibu-ibu, demen saq konteq atau saq belo? Belo konteq demen doang. Laguq niki ie konteq mangkin. Muq mudah-mudahan tao apal. Siap meq menghafal? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Wa la na'budu illa iyyah. Coba ulang. Mukhlisina lahuddin. Walau karihal kafirun. Coba ulang. La ilaha illallah. Apal? Coba saya lihat atas doang, bismillah. Coba saya lihat bawah, bismillah. La ilaha illa wa la na'budu illa iyyah mukhlishin. walau karihal. Apal kire-kire? Coba pelungguh nine tuan. Pelungguh. Nggih. Allah, no apal ibu. Insyaallah apal. Napi paedahne, napi manfaat doe saq baruq niki, ampure. Saq taoq neq tebace khusus leq bulan Sya'ban doang. Laguq, angkaq pokoq saq Sya'ban, jemati karing setenge jelo. Pokoq saq bulan, pire kali tebace bebas. Mun kawaq 1000 silaq. Mun ndeq ngawaq 100, mun ndeq ngawaq 10, mun ndeq ngawaq lime, mun ndeq ngawaq. Napi manfaat, napi paedahne, tiang pelungguh akan dihapuskan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selebihnya unin leq kitab niki adalah wa kharaja min qabrihi kal qamari lailatal badri. Lemaq lamun meninggal dunie, pas tebangkitan lemaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh akan bersinar seperti sinarnya bulan, bulan purnama. Mangkin karing pire jelo sang selesit sembahyang, araq yat bace, araq yat amalan. Tiang lanjutan sekediq saq pembahasan kakanda saq baruq. Pire rukun puase baruq? Telu atau lime? Mbe saq telu? Nah, terus ibu-ibu niat atau ngiat ni? Niat. Niat. Napi unin niat puase? Masih menget? Masih menget niat puase? Coba rembak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika aman. Niat doe buke die jan. Menu nero tem doang lah singan. Ndeqman puase wah salaq unin niat. Malakasum. Mase ye unin niat puase die ibu? Nyalaq tese. No, bije jari. Hazihis. No, masya Allah. Tumben kedait eleq sepit. Lamun bije-bije lain unin berniat puase, ibu-ibu masih lain, nggih. Nah, jarin saq pas jaq, nawaitu sauma ghadin an adai far syahri ramadana hazihis. No. Niat saq baruq. Sebenar saq secare ukuran, saq uni tiaq berniat. Cukup tiang pelungguh miaq berniat mengatakan, "Nawaitu sauma ghadin." Aku niat puase lemaq aru. Minimal maraq nike. Laguq alhamdulillah, tiang pelungguh saq araq eleq lokon diajarkan oleh Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Sofyan berniat puasa mengatakan, "Nawaitu sauma ghadin an adai fardi." Nah, niki agak belon dan memang hukumnya sunnah. Niat puase saq kene an adai fardi syahri Ramadana hazihis sanah, hukumnya sunnah. Laguq sekalipun sunnah, dia memiliki dua faedah. Dia memiliki dua manfaat. Ampure, saq aran ibadah puase nike adalah ibadatun mustaqillatun. Napi kenen ibadatun mustaqillatun? Ibadah yang menyendiri-menyendiri, sehingga fatajibun niyatu, wajib tiang pelungguh berniat bilang malem. Mbe kenen ibadatun mustaqillatun, contoh, sembahyang Zohor saq lemaq aru, ndeq cukup teniatan isiq sembahyang Zohor saq nane. Wajib lemaq aru berniat malik. Demikian juga puase. Demit puase malem pertame, wajib berniat malem pertame. Demit dia puase jelo kedue, wajib berniat eleq malem saq kedue. Sampai seterusnya, fatajibun niyatu, wajib berniat. Laguq tesunahan tiang pelungguh berniat eleq malem pertame niki, maraq basen beliau saq baruq mengatakan, "An ada'i fardi syahri Ramadhana hazihis sanati." Nah, napi manfaatne? Napi paedah niat saq kene sebulan penuh baruq niki? Due paedah. Pertame adalah sihhatu saumi yaumin nasiya tabyitan niyati fihi. Paedah pertame, sekalipun hukum sunnah, ialah sah puase tiang pelungguh sopoq jelo yang di mana pada hari niki tiang pelungguh lupaq berniat. Contoh, mangkin umpamene, mauq tiang pelungguh puase 10. Pire mauq? Contoh, mauq puase 10. Nah, malem saq ke-11 wajib tiang pelungguh berniat untuk puase saq lemaq aru. Wajib ape ndeq? Nah, laguq umpame, eleq malem ke-11 tiang pelungguh lupaq berniat, lupaq berniat puase, sang mungkin ketedema melos jage atau maiq laloq penyuap jage, lupaq berniat eleq malem saq ke-11. Oh, unin leq kitab Takrir niki, esahne puasen pelungguh saq lupaq berniat malem ke-11 bisa diwakili oleh niat di malam pertama yang mengatakan, "An ada'i fardi syahri Ramadhana hazihis sanati." Paham ndeq? Umpame, ingat syaratnya lupa. Lupa berniat, eleq malem ke-10, nah, malem ke-20, lupa berniat, maka pelungguh yang lupa berniat di malem ke-20 atau yang lain niki bisa dicukupi dengan niat tiang pelungguh saq eleq malem pertame yang mengatakan, "An ada'i fardi syahri Ramadhana hazihis sanati." La haula wala quwwata. Langsung genter, ya. Paham ndeq mangkin? Nah, napi paedah kedue niat saq kene sebulan penuh niki? Yang kedua paedahnya adalah akhazahul ajra kamilan lau mata qabla tamamis syahri. Dia tetap memperoleh pahala sebulan penuh jikalau dia mati sebelum selesai melakukan ibadah puasa sebulan penuh. Mbe contoh, mangkin mauq puase 15. Pire? Wan saq mauq 15, maka-maka lemaq aru tesiaran, "Inna lillahi wa inna," mate terusan. Nah, sekalipun mauq puase 15, laguq gare-gare berniat kene sebulan penuh eleq malem pertame saq oneq, maka Allah berikan dia ganjaran pahala seakan-akan dia puasa satu bulan. Paham? Mele mate pertengahan Ramadan? Mauq pahale laguq? Timaq. Laguq mudahan saq bau selesai, ade saq tutuq puase ente. Maiq idap terusan. Kan menu? Angkaq, ie kene. Adeq saq sehat wal afiat endah tiang pelungguh. Nah, semasuk saq tesebut siq beliau baruq sekediq, masalah baleq. Masalah baleq. Termasuk leq bab wuduq kan dibahas juga nike. Araq di dalam Al-Quran kan yang mengatakan bahwasanya salah satu yang membatalkan wudu itu adalah "Au lamastumun nisa." Dengan mame besentuhan kance dengan nine. Wah pade baleq. Ie syarat nu, wah pade baleq besentuhan, batal wuduq terusan. Laguq araq kance besentuhan, ndeq batal wuduq. Araq nape ndeq? Araq nggih. Masalah baleq. Sampun baleq pelungguh, ibu-ibu? Wah keliwatan wah tie. Masih inget ciri-ciri dengan baleq? Lupaq, ah. Kuat lalo merampek lah singa. Wah beramal. Engkah merampek senjariaq teken-teken tie lemaq. Siap nyugulan. Bantu beliau berjuang. Harus kangen Tuan Guru Sopian. Harus tunah. Sengaq sebanyak tuan guru kiai ndeq nisah leq Gubuk Gempeng gara-gara masyarakat ndeq ngangen. Penoq maraq nike ndeq sekeq due. Mepelungguh to kejaoq lain tebaitan ilmu siq beliau. To Yaman. Wikan maran Yaman? Wikan maran Yaman? Nu, sepit tejuk kebat aran Yaman. Harus tunah beliau. Mben ceket bace kitab, mben hapal Al-Qur'an, penter Al-Qur'an. Harus tiang pelungguh tunah. Musen jarian teken-teken tie engkah merampek. Siap? Siap? Mbe ketue nenu wah siap ibu-ibu nu laum lain. Araq jari bekal lemaq eleq ahe. Sang ndeq tao 10.000, mane-mane 100.000. Kan menu. Araq jari sanggup lemaq eleq ahe. Pire ciri-ciri dengan baleq? Mbe suare kelelah penunduk kayak bedengah. Aneh. Dua, secara keseluruhan pire? Tiga. Pire ciri-ciri dengan baleq? Mbe saq pertame? Berumur 15 ta, baik bagi laki-laki ataupun perempuan, baik dia sudah haid atau tidak haid, baik dia sudah mimpi basah atau tidak mimpi basah, lamun umur 15 taun, maka dia sudah baleq secara agama, wajib ne puase, wajib sembahyang, dan lain sebagainya. Saq kedue, ciri-ciri dengan baleq adalah keluar darah haid khusus orang laki-laki. Ibu-ibu jaq laki-laki ni. Coba ketuanan mangkin. Araq bapak-bapak haid? Ketuanan. Sampun haid, Ustaz? Nah, ini wah. Pire umur beliau ndeq nuah haid? Pelungguh sampun haid, Ustaz? Nini. Araq dengan mame haid? Bodol doang ini ni aja. Ndeq naraq. Leman piran? Min tis'i sinina, dari umur 9 tahun. Bije jari saq nine, timaq jaq berumur 10, 11 taun, laguq ini entanggep baleq secare agame lamun uwah sugul darah. Yang ketiga adalah mimpi basah. Girang mimpi basah? Mimpi basah atau mimpi kering? Hah? Araq aran mimpi kering? Sai jelasang kene mimpi basah? Hah? Araq kene mimpi basah tande baleq kene? Mimpi kering doang ini nggih. Eleq pekih nenten tesebut kene mimpi basah, tapi disebut dengan istilah ihtilam. Napi? Napi kenen ihtilam? Khurujul maniyyi yaqazatan au nauman. Keluarnya sperma empure air mani, baik dalam keadaan tertidur ataupun dalam keadaan sadar. Laguq ite kan biase sebut tatkale ngimpi doang. Umpame bije jari mangkin umur 11 taun ngimpin kance balu India. Sugul jaq air nike, maka dia sudah baliknya bukan karena umur, tapi karena mimpi yang tadi. Berembe mangkin Tuan Guru, bijen pelungguh nanen umur 13 taun, wibian wah boye film hantu, makan-makan tedem ngimpi din tepaleq siq pocong, mau ketakutan sugul peneq, baleq nape ndeq? Hah? Baleq nape ndeq? Umur 13 taun, ngimpi tepaleq isiq pocong, sugul peneq, baleq ape ndeq? Kembe ndeq balik? Angkaq paham menunjak. Nah, berarti pire? Telu. Nah, mangkin barulah maraq isiq tiang saq baruq, haq wah pade balik bersentuhan, inilah yang membatalkan, ini di Imam Asy-Syafi'i, bersentuhan maraq niki. Lamun leq imam saq lain, araq saq kene al-jima' baru mendefinisikan al-lamas. Tapi tiang pelungguh bersentuhan batal wudu. Laguq araq kancet bersentuhan, ndeq batal wudu. Araq nape ndeq? Sai kire-kire? Hah? Batal wudu kance semamen. Batal wudu kance anak pisan. Hah? Ndeqman taon. Batal wudu kance pisang. Batal wudu kance mentoaq. Batal wudu kance inaq saiq. Batal wudu kance balu. Oh, lain mah batal die jaq. Laguq araq kancet besentuhan, ndeq batal wudu. Pirengan mangkin, mauq tandoq terusan. Ndeqman lelah ngaji? Ndeqman lelah? Ndeqman ngereneng-reneng betis? Laguq tiang kelelah bekuih ni siq ujan ni. Kisin bengenem julu seberang nggih. Nggih, ampure, gara-gara ujan. Nane mungkin kodeq suare teparak bepisi bareh. Laguq araq ruan engkah ujan ke, ya. Insyaallah ujan barokah nike jaq kan. Mbe tengkah baru ibu-ibu? Lupa wah. Batal wudu. Araq kancet besentuhan laguq ndeq batal. Nah, ye mun teparan, araq teparan aran mahram bin nikah au bil musaharah. Araq teparan aran mahram bin rodoah, araq teparan aran mahram bin nasab. Mbe kenen mahram bin nikah? Mahram yang diperoleh lewat pernikahan. Sehingge tiang pelungguh ndeq batal wudu kance mentoaq. Dengan lain asalkan laguq gare-gare bait bijen bementoaq tepayu, sekeq jaq mentoaq, sekeq kance ndeq batal wudu. Due jaq mentoaq, due kance ndeq batal, kan menu? Tergantung pire jage jari mentoaq. Maraq bementoaq telu ti. Araq doang jage kan. Anu, intin mentoaq ndeq batal wudu. Araq endah teparan aran mahram bir rodoah. Napi kenen mahram bir rodoah? Mahram yang diperoleh lewat susuan. Ye mun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beduwen semeton, semeton susuan. Lain dengan toaq, laguq bareng taun mimiq. Ape base mimiq leq Sepit? Kepasih laguq kene nyusu. Ah, iye bah, araq base lainan? Ndeq araq kan? Iye wahane. Ye. Bareng taun nyusu. Karena kodeq niki nya. Gun ndeq salah sangke bareh Tuan Guru. Anak kance bijen bareng taun nyusu, ndeq nie die jaq. Ndeq bau teparan semeton susuan nu jaq. Nah, saq niki saq dengan lain. Bareng taun mimiq, nah, semeton susuan niki tidak membatalkan. Nah, saq lebih penting, saq terakhir, araq teparan aran mahram bin nasab. Mahram yang diperoleh lewat keturunan, jalur daraq tiang pelungguh de. Sai nu saq mem sebut baruq? Sai mem sebut baruq? Sebutaq bae juluq, ngenem tiang. Sebut bae juluq. Ndin mentoaq lewat nasab jaq. Secara kekeluargaan kene nasab nike. Semeton te. Adiq kakaq sai endah. Tuaq sai malik. Batal wudu kance tuaq. Hah? Ah, pirengan mangkin. Sambe kance ndeq batal wudu tiang pelungguh, pirengan. Malik laguq nganjeng, adeq bae nganjeng malik, ah. Bareng muq lelah nganjeng, tokol malik. Muq lelah tokol, nganjeng ke malik. Sante bae pelungguh mah. Adeq pedas ruek, pedas ruek mangkin. Monyan ruek. Masih gagah. Araq ruek ke laku malik. Ndaq basah mangkaq. No. Nah, ampure, sambe kance ndeq batal wudu eleq keturunan, Lihat masing-masing. Ojok atas, embe aran atas? Nu, ndeqman ngedak kene keni. Emang medak bareng-bareng. Embe kene ojok atas, inaq dengan toaq keduaan. Terus ojok atas, papuqm. Terus ojok atas, baloq. Terus embe jage tengkah ojok atas, lolon nyiur jage tengkah netu, ndeq batal wudu. Selanjutnya saq ojok bawaq, sambe kance ndeq, saq ojok bawaq maksudnya sambe kance ndeq batal, bijem. Bawaq siq bijem, bai, bawaq bai, baloq, bawaq baloq, embiq, bawaq embiq, toker, bawaq toker, goner, bawaq goner, joker, ape jage aran ojok bawaq, ndeq batal wudu. Kiri kanan. Nah, saq tesebut siq kakanda baruq. Mbe kenen kiri kanan, semeton te. Laguq ite kepenoq istilah te. Araq aran semeton kandung, araq aran semeton seibuq, semeton tereq, semeton sebapaq, araq aran semeton angkat, araq aran semeton teketeh jage endah, araq aran semeton pendait, araq aran semeton pendait. Batal wuduq kance semeton pendait? Batal. Ambe aran semeton pendait leq Sepit, Inaq Tuan? Ah. Terus? Nyangke bejelasan atau mum siliq ke tie? Kenaan. Berarti pade bahase telokon saq te Sepit kance lokon saq temujur. No, kenaan. Nikilah gambaran saq teparan aran semeton pendait. Ndeq semeton pendait niki araq kanak bawaq lolo mun dait unin ndeq nie ujan. Ah, semeton pendait niki umpamen mangkin. Inaq Icuk merariq kance Amaq Icuk. Araq aran Inaq Icuk? Mbe? Oh, nyangke nanu gabah. Adeq benden bedengah masih juaq kan? Sehingga aran doang. Inaq mbe semamen? Bije naraq, oh, borong menulung silin lah. Tahu, contoh doang kan? Ah, ne laguq ndak saq sili laun. Inaq Kangkung wah aneh. Inaq Kangkung merariq kance Amaq Kang, merariq bulan corona sawi. Geser, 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 mauq bije sekeq. Beseang, nauzubillah. Mangkin Inaq Pentol kance Amaq Pentol merariq. Mauq bije sekeq. Nah, beseang. Baleklah Amaq Pentol ojok Inaq Kangkung atau Amaq Kangkung lin balek? Ndaq kene Amaq Kangkung ya. Nah, mangkin Amaq Pentol berangen ojok balu nganak sekeq saq aran Inaq Kang. No, merariq terusan Amaq Pentol kance Inaq Kangkung. Pade-pade jauq, Inaq Kangkung jauq bije, Amaq Pentol jauq, nah, dengan toaqan kanggon merariq, kanak kance kanak kanggon merariq. Nah, kanak saq due niki, ye teparan aran semeton, paham te mangkin? Kanggo molek bejulu silaq. Semeton sampe kance ndeq batal wuduq saq telu. Saq pire? Mbe aran telu? No. Semeton kandung, semeton seibu, kance semeton telu. Napi kenen semeton kandung? Sedarah. Bareng inaq, bareng amaq, ye aran semeton sekandung kan? Semeton seibu, mbe aran semeton seibu? Pade ibu doang, terus lain amaq atau bapaqan. Ini maraq menu? Ini ne kan? Nah, niki ndeq nyembatalan wudu, semeton seibu. Atau saq terakhir, semeton sebapaq, mbe aran semeton sebapaq? Bareng bapaq lain, nu saq bemadu-madu nu wah die jaq kan? Pade amaq lain, ini tidak membatalkan wudu. Bau atas sampun, bawaq sampun, kiri kanan sampun, karing due ndeqman. Selanjut kancen saq ndeq batal wudu tiang pelungguh adalah Anaken isiq semeton te. Napi bahase anak isiq semeton te sepit? Hah? Ruan, keponakan, kan? Nah, niki ndeq nyembatalan. Ah, saq terakhir kance ndeq batal adalah semeton isiq dengan toaq, sai nu? Tuaq kance sai. Laguq ite eleq Lombok, bempoh kene sai atau kene tuaq eleq sopoq dengan, biasanya lewat dua jalan. Mbe saq pertame, bempoh kene tuaq atau sai ojok sopoq dengan, gare-gare dengan enu besemeton kance dengan toaq te. Yen? Nah, atau saq kedue adalah dengan enu merariq kance sai te atau merariq kance tuaq te. Ape unit bempoh tu? Sai kance tuaq. Contoh, tiang. Nyontohan siq tiang, mubareh pelungguh karing inaq tuan, atau beliau jage bareh. Siap-siap piaq contoh masing-masing. Tiang jari contoh pertame. Tiang bedueq dengan toaq, bedueq ape ndeq? Ndaq kene ndeq jaq, nyalaq laun. Tiang mangkin dengan toaq saq nine, bedoen semeton nine aran Ganah, atau Ibah, atau Syarifah, mbe-mbe no aneh. Syarifah. Bedoen semeton nine aran Syarifah, bedoen semeton mame aran Gayek. Sai aran? Gayek. Mangkin Gayek ni merariq kance Atun. Berarti tiang ojok Syarifah bempoh kene inaq kake. Syarifah ojok Atun masih bempoh kene inaq kake. Pade entat ape ndeq? Kenan kan? Pertanyaan mangkin, batalkah wuduq tiang besentuhan kance inaq kake Syarifah dait inaq kake Atun? Batal ape ndeq? Kan inaq kake tie due. Hah? Inaq sai keduan kan? Batal ape ndeq? Ndeq? Pacuan. Karing sekali. Tiang inaq kah. Bedoen semeton nine, sai aran baruq? Hai? Saripah. Bedoen semeton mame aran? Gayek. Gayek merariq kance Atun. Berarti tiang ojok Atun napi unik bempoh? Inaq kake. Ojok Saripah? Berarti due inaq kake kah. Batal ape ndeq wuduq kance inaq kake saq due? Nene. Angkaq ketua nem julu, batal atau ndeq? Serius mangkin silaq, saq tao bejawab kanggo molek bejulu aneh. Siap? Saq kedue njaq batal, saq pertame njaq. Nah, silaq pelungguh kanggo molek bejulu, inaq tuan. Oh, rugi laguq pasien, masya Allah. Beleq jiwe ngaji. Nah, jawaban yang benar adalah araq kancen batal, araq kancen ndeq. Saq mbe kancen ndeq batal? Saripah. Saq mbe kancen batal? Atun. Inaq sai ke jaq Atun, laguq inaq sai haq jaoqan ndeq lewat darah te, ndeq lewat keturunan. Jadi yang dimaksud leq baruq niki adalah inaq sai atau amaq sai te saq araq hubungan darah atau saq besemeton kance dengan to. Paham de mangkin? Contoh karing sekeq, beliau, kakanda. Bedoen beliau orang tua beliau, aneh, baik nine maupun mame. Semeton dengan toaqm. Semeton bapaq pelungguh saq nine sai aran? Lupaq nine sai nun. Hai aran? Hah? Sekeq lah, sekeq tunas. Hai kakanda nunas. Ah, ndeq jaq aran bajang, aran perinaqan. Sai kire-kire semeton dengan toaqm saq nine sai aran? Hai? Mase ninaq Bedek aran? Inaq Main, semeton isiq dengan toaqn. Mbe aran Inaq Main? Onde lete, makam di jauh lah singa. Oh, bawa gabah. Inaq Main, nggih. Inaq Main, semeton sama mame dengan tuan sayaran. Maun. Hai? Amaq Sapar. Setaupik ben mik. Setaupik ben mik julu. Ane sebelean suare. Andin saq, ya? Oh, nggih, jadi contoh doang niki, andin saq jelas paham. Harus sebut aran sini niki. Ini nunas. Baru dengan toaqan beliau, semeton dengan toaqan saq nine aran Main. Ah, haq mame aran Amaq Sapar. Amaq Sapar merariq kance Inaq Mar. Pire Inaq Saim jarin sementare? Due. Inaq Mar kance Inaq Main. Batal uduq kance kedue napa ndeq? Mbe kancen batal? Inaq Rari? Oh, Inaq Rari basen. Oh. Kancen ndeq batal, ya? Inaq Kake Mar kancen batal apa ndeq? Batal. Batal. Hai kancen ndeq batal? Alhamdulillah. Berarti paham pelungguh. Nah, bareng nyontohan to gedeng masing-masing. Wah, jam pire wah tie laguq? Jam pire wah tie? Ngape? Mbe ape kejelasan karing? Jam pire? Ndeqman jam 9 lah, wah jam 10.30. Ah, nggih, silaq. Selesin masa baruq ane mangkin. Moyaq akhirin isiq keadaan tekaring. Mbe kene keadaan, wah penoq pendait eleq atas dunie. Muq mangkin tiang pelungguh, mudah-mudahan di akhir atau di akan menempuh bulan puasa ini, mudah-mudahan menambah keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, saq tiang ucap. Nggih. Keadaan maraq isiq saq baruq, wah penoq laloq pendait leq atas dunie. Entah itu musibah, bencana, wah macem mauq te. Napi saq pertame? Banjir. Sampun banjir, gunung meletus, ndeq banjir to bale jaq. Araq manusie banjir aran maksud tiang. Engke ie hebat-hebat dengan lokon mujur unin piran. Kemben tetep tedatangi siq banjir laguq ndeqn wah eleh. Kemben sengaq saq manusie aran banjir nike jaq. Banjir Sungai Gangga, alumni Ma'had ie. Ndeq miaq-miaq nike jaq mun kenal siq Ustaz Taufik. Kenal siq beliau bareng jage. Timaq banjir to lokon, ndeq kini eleh-eleh unik kene, siq kuat. Laguq manusie aran banjir. Bahkan inin bace khotbah banjir nike. Jadi khotib tu. Untung ndeq eleh masjid ke doang unik kene, ndeq. Ah, banjir, gempa bumi, bahkan saat-saat ini pun kita masih dalam konteks virus corona. Nggih, ya Allah. Laguq siq hebat, laeq nyangket dateng gempa bumi, napi unin pemerintah, ndeq kanggo sogol-sogol harus ngerep eleq kebalikan. Nyangken gempa laeq, ndeq kanggo momot eleq tesuruq eleq luah bale. Mangkin pas corona napi unin pemerintah? Tesuruq ngerep-ngerep, laguq ngerep-ngerep jaq menu araq doang bije jari tekoris. Sambut pikiran, seandainya ya bersamaan antara gempa bumi dan corona, muq mbe yaq taoq kire-kire? Enggak niat poroq, tulak lete doang jage terusan, kan menu. Mbe parapam isiq gempa bumi atau corona? Para apa? Mun baruq jamaah to lauq ini siq daye, mut ketuan ibu-ibu, mbe parapam, mbe takutam gempa kance corona? Napi unin bejawab, takutaq engat semamek merariq malik unin. Lain pertanyaan, lain. Gempa bumi saq kemarin silaq. Araq bakat ruk bale meleq tesepit? Ndeq naraq, pade to bale ndeq naraq. Tapi saudara-saudara kita yang di sebelah, ada yang kena korban nyawa, ada yang kena korban harta, araq saq kena korban bale langgaqan. Tiang pelungguh ndeq bakat siq korban harta benda, ndeq bakat isiq korban nyawa, dan lain sebagainya, tapi minimal kita semua kena dengan korban perasaan. Mbe kenen korban perasaan? Dengan adanya gempa bumi yang kemarin, sanget isit takut, sanget isit parap. Takut napa ndeq? Takut napa ndeq siq gempa? Mbe bukti takut? Balet betingkat-tingkat ndeq bani tau, sehingga Lombok yang dikenal dengan 1000 masjid ketika itu berubah menjadi 1000 tenda. Bani tedem leq gedeng saq betingkat wiq musim gempa bumi? Mbe tao mesare? To duah, to berugaq. Ndaraq mesare te kokoh? Kemben sampai maraq niki? Saking takut te. Parap te. Ndeq bau demen yaq kemalem, ndeq bau engat peteng-peteng, mulai ne ujan ruen, perasaq-rasaq gempa yaq dateng. Tetu napa ndeq? Bahkan ini demen mulai peteng doang ruen leq pawon, araq ruen ujan-ujan, meong begerompang masih oyot kene gempa bumi. Kemben? Isiq parap, isiq takut. Piran mulai terjadi gempa bumi tie? Hah? Piran mulai terjadi gempa bumi? Laeq zaman Rasulullah araq gempa, Ibu. Araq napa ndeq? Araq. Tapi cukup Rasulullah menaruh tangannya di bumi mengatakan, "Belum saatnya engkau akan menggetarkan umat manusia." Selesai. Zaman sahabat, gempa. Zaman tabi'in, gempa. Zaman tabi'it tabi'in, gempa. Bahkan pada saat kita saat ini, di akhir zaman pun terjadi yang namanya gempa. Sayyidatina Aisyah, beliau pernah ditanya, mengatakan, "Ya Aisyah, ma ra'yuki ala zalzalah?" Wahai Aisyah, bagaimana pendapatmu tentang fenomena gempa bumi? Beliau menjawab dengan tiga perkara. Kalau tiga perkara ini masih ada, maka siap-siaplah gempa bumi akan kembali datang kepada umat manusia. Manakah yang tiga itu? Beliau menjawab, pertama mengatakan, "Izastabahuz zina, wa syarabul khumur, wa darabu bil ma'azif, gharallahu ta'ala fi sama'ih." Beliau menjawab dengan tiga perkara. Gempa bumi itu tiga menuntang kenun. Gempa bumi itu akan kembali ada, itu disebabkan karena tiga perkara. Mbe saq pertame, izastabahuz zina, apabila perzinahan sudah merajalela. Wa syarabul khumur, masih banyak manusia yang senang dengan minuman-minuman keras. Wa darabu bil ma'azif, dan banyak manusia yang masih senang dengan musik-musik dunia. Kalau yang tiga ini masih ada, maka gempa akan kembali ada. Laeq tiang pelungguh saq lingsir mangkin, laeq nyangkem koceq-koceq tiang pelungguh, gempa, pembunuhan, minuman keras, perzinahan, perampokan, sang mungkin kita sebatas tahu lewat TV, lewat radio, dan lain sebagainya. Akan tetapi sekarang seakan-akan minuman keras, perzinahan, dan lain sebagainya, seakan-akan itu terjadi di depan mata kita masing-masing. Ampure, jari pelajaran, ya cerita sopoq kisah, qissatun waqa'iyah, kisah yang benar-benar terjadi. 2 tahun saq silam, eleq zaman gempa bumi saq uwiq yang melanda kita sampai 7, sampai 6,5 dan lain sebagainya. Leq Lombok Timur. Tecerita tiang isiq mentoaq saq nike Lombok Timur, mentoaq saq pertame, saq kedue ndeqman taon be jage eleqn. Mentoaq saq pertame, paman-paman nike Lombok Timur becerite, napi ongkat cerite nike araq sopoq kanak, masih aliyah, masih enges, masih solah. Tetenaq sugul isiq berayen ojok embe lalo boye musabakoh. Teben izin siq dengan toaq, mun jauq lalo boye perlombaan, boye musabaqah, selese leman perlombaan apa yang terjadi, haq nine baruq tetenaq minuman keras isiq berayen saq mame, nauzubillah. Minum mereka minuman keras, ingatlah dalam hadis mengatakan, "Al-khamru miftahu min kulli syarrin." Yang namanya minuman keras itu adalah sebagai sebab utama untuk melakukan dosa-dosa yang lain. Terjadilah pada saat itu, sekitar 2 tahun yang silam, terjadi leq nike gubuk sebelah isiq mentoaq tiang, taoq kejadian. Demen minum minuman keras, kemudian apa yang terjadi? Terjadilah apa yang terjadi. Berzinalah antara kedua insan. Dia melakukan maksiat, berzina antara dua pacar. Demen selese berzina kance berayen, ape unin berayen saq mame, "Oh, ariq, aku bedoe batur telu tie, tolong layani mereka." Ape unin saq nine, "Oh, saya tidak mau." Wanita itu menolak, tatkala dia menolak, tejauq terusan jok tempat saq lebih sepi. Saking takut, saking parap saq nine nike, mun pegeriq diq neleq montor, mun bakar semeneq. Napi base nde? Meneq. Kenepok. Kinalpot. Kenekok. Bakat kenekok. Dia pun inna lillahi wa inna perempuan. Sebelum dia, wang saq bakat meneq, dia pingsan. Di saat dia pingsan, di sanalah dia diperkosa oleh yang tiga. Sai ngepeq pegawean? Manusie, lebih hewan daripada hewan, lebih binatang daripada binatang. Tepatlah pada malam itu terjadi angin keras, gempa bumi. Nikilah penyebabnya, manusialah yang mengundang malapetaka itu. Demen teperkosa, jauq jok rumah sakit, belum nyampe rumah sakit, barulah wanita itu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dia meninggal dan pelakunya ada yang kena tembak dan ada yang masuk penjara. Niki samuk cerita kejadian saq memang tetu terjadi. Ndeq cerita sinetron-sinetron. Mok mangkin ini PR. Buat kisah yang tadi itu jadi ibroh jok tiang pelungguh. Sai salaq mangkin, bije atau dengan toaq? Yang salaqan bije, dengan toaq ben izin. Maka di sinilah salah satu fungsi pondok pesantren. Maka di sinilah salah satu fungsi majelis. Serah bije jari tiang pelungguh ngaji, ande saq taon, embe saq halal, embe saq haram, dan lain sebagainya. Makanya maraq isiq tiang saq baruq, mangkin tiang pelungguh nyangkem tepian wabah isiq Kakanda Al-Mukarram, bantu beliau. Araq taon tedidik bije jari, yang mudah-mudahan bije jari tiang pelungguh melemaq, mereka akan termasuk dalam sebuah ucapan yang mengatakan, "Nasa'u fi ibadatil syabun nasya'a fi ibadatillah," yaitu para pemuda, para remaja yang senantiasa tumbuh berkembang dalam konteks beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke tiang pelungguh bantu beliau. Bangunan-bangunan majelis niki araq lemaq jari bantu eleq jelo kiamat. Napi kesugihan, kekayaan tiang pelungguh mangkin tidak akan berarti kecuali itu akan kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang ikut mendukung program Kakanda Al-Mukarram di bulan yang sangat mulia ini, di bulan yang sangat penuh barokah ini. Karena dalam hadis riwayat mengatakan, empat oranglah yang akan sangat dirindukan oleh surga. Al-jannatu, al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga itu sangat rindu kepada empat orang. Manakah itu? Pertama adalah talil Quran, orang yang membaca Al-Quran. Bije jarin tiang pelungguh bukan akan sebatas untuk membaca Al-Quran, tapi selebihnya lagi adalah mereka akan disuruh untuk menghafal Al-Quran. Semoh atau ndeq? Senang atau ndeq? Pepondok bije jari, serahan tekarantina, mudah-mudahan harapan beliau di bulan suci Ramadan ini, program ini berjalan lancar, dan mudah-mudahan kita semua dapat ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suara kena rubih, ampura. Mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan. Kurang lebih mohon maaf. Kalau ada salah, hilap penyampaian yang kurang pas, tiang dari. Ha, napi nike? Oh, talil Quran, saq pertame. Saq kedue, hafizul lisan. Napi hafizul lisan? Menjaga ucapan. Menjaga ucapan. Yang ketiga adalah mut'imul ji'an, yang memberikan orang lapar makan. Dan yang terakhir adalah as-saimina syahra Ramadan, orang yang melakukan ibadah puasa pada bulan suci Ramadan. Inilah yang sangat dirindukan oleh syur. Nantilah lain kali mungkin mudahan bau bedait malik lemaq taun tejelasan. Napi pertame baruq talil Quran, yang membaca Quran. Saq kedue yang menjaga lisan dari hal-hal yang jelek. Yang ketiga, memberi makan pada orang yang lapar. Dan yang keempat adalah berpuasa. Orang yang puasa di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahanlah kita semua termasuk hamba Allah yang senantiasa dirindukan oleh surga. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mungkin hanya ini yang dapat yang sampaikan. Kurang lebih mohon maaf. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiqu wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.